Capitro 4 de la Aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll, tradukita de KEARNEY. Tio ĉi estas LibriVoxa sonregistraĵo. Ĉiuj LibriVoxaj sonregistraĵoj estas publikhavaĵaj. Por pliaj informoj aŭ por volontuli, bonvolu viziti LibriVox.org. Sonregistraĵo farita de Nicholas James Bridgewater. La Aventuroj de Alicio en Mirlando. Capitro 4. Cefe pri unu lacerto nomata Bill. Alvenis ne la muso, sed la blanca kuniklo. Ĝi trotis malrapide, kaj ĉirkaŭ rigardadis, kvazaŭ ĝi serĉas ion. Ŝi aŭdis ĝin murmuri al si: "Ho, la dukino! Ho, miaj karaj piedoj! Ho, miaj felo kaj vankaroj! Si executigos min, tio estas same certa kie la fatto che mi ne amas la ĉasputorojn, kie en la tuta mondo mi lasis ilin fali." Alicio tuj divenis, ke ĝi serĉas la ventumilon kaj la paron da blankaj gantoj kapritfelaj, kaj ŝi bonkore komencis ĉirkaŭ serĉi ilin. Sed ne prosperis al ŝi trovi ilin, ĉar de kiam ŝi naĝadis en la lageto, cio absolute shangigis. Malaperis la vitra tablo, la porteto, cae ec la granda halo mem. Baldau, dum Alicio circau sercias, la cuniclo rimarcisin, cae per colera vocio, ecgris al si: "Nu, Mariano, cion do vi faras citie extere? Vi tui curu en la domon, cae alportu paron da gantoi cae ventumilon. Rapidu, for!" Alicio tui ecuris en la directo al kiu ĝi montris. Pro timo de ĝia kolero, ŝi eĉ ne provis klarigi, ke ŝi ne estas Mariano. "Li ja kredas, ke mi estas lia ĉambristino," ŝi al si diris kurante. "Kia surprizego estos por li eltrovi, kiu mi estas! Sed bone estos alporti al li la ventumilon kaj gantojn. Tio estas, se prosperos al mi trovi ilin." Dirante tion, si trovis sin staranta antaŭ charma malgranda dometo, kun sur la pordo neta nom tablo kaj gravurita sur ĝi la nomo sinjoro po kuniklo. Si eniris, ne frapinte la pordon, kaj rapidis supren per ŝtuparo, timante ke si renkontiĝos kun la efektiva Mariano, kaj estos forigita el la domo antaŭ ol si povos trovi la ventumilon kaj gantojn. "Kiel strange estas," diris Alicio al si, "esti circau sentata de kuniklo. Eble ancao daina igos min porti por si de pesioin. Jen kio povus okazi. Fraŭlino Alicio, venu, pretigu vin por la promeno. Post unu momento, varnjo, tamen gis daina revenos, mi devas gardi la mustruon, por ke la muso ne eliru. Sed mi credas che, se daina comensus tia maniere estri la domanoin, oni ne permesus al si resti en la domo." Dum si parolis, si trovis sin en neta ĉambreto, kiu havis tablon apud la fenestro. Kaj jen sur la tablo, kion si esperis trovi, ventumilo, kaj kelkaj paroj da blankaj gantetoj. Preninte la ventumilon kaj unu paron da gantoj, si estis tuj forlasonta la ĉambron, kiam okaze ŝi rimarkis, starantan apud la spegulo, boteleton. Tiu boteleto ne havis surskribon kun la invito trinku min, tamen ŝi malŝtopis kaj almetis ĝin al la lipoj. "Kiam ajn mi aŭ manĝas aŭ trinkas ĉi tie funde, nepre okazas io stranga, do mi volas provi kian efikon havos ĉi tiu boteleto. Mi tre esperas ke ĝi denove grandigos min, ĉar mi vere enuas esti tia malgranda ĵeto, kia nun mi estas." Kaj tian efikon ĝi fakte havis, efikon preskaŭ tujan, ĉar antaŭ ol ŝi eltrinkis duonon de la enhavo, ŝi sentis la kapon premata kontraŭ la plafono, kaj devis klini la dorson, por ke ŝi ne rompu al si la kolon. Ŝi tuj demetis la boteleton dirante: "Sufficias, mi esperas ke mi ne crescos plu. Jam mi ne povas eliri tra la pordo.
Ho, mi tre voles che mi ne tiom trinkis. Ho, ve, jam tro malfrue estis por voli tion. La cresco tutte ne cesis, sed dauradis, cis si devis stari sur la genuoi. Cai plu dauradis, cis ec por tio mancis spazo. Si clopodis cusci sur la planco, avante unu cubuton contra la pordo, cai la alian clinitan circa la capo. Sed ancora plu si crescis, cai, jen, sia lasta rimedo, si sciovis unu bracon el la fenestro, cai unu piedon en la camantubon, dirante. Nu, cio aino casos, jam nenion plu mi povas fari, cio al mio casos, cio? Tre felice por Alicio, la sorg poteleto jam plene ficis. Si ne plu crescis. Tamen, sia nuna amplexo estis por si tre malcomforta, cae, char shaine existis nenia eblo iam eliri tiun ciambron, nine miru, che si nun farigis tre malgaia. Estis multe pli agrable en la heimo, pensis la compatindulo, char tie ne ocasis che oni ciam alterne crescis cae malcrescis, cae circa ordonicis de musoi cae cunicloi. Presca mi volas che mi ne estus enirinta tiun tunaleton. Tamen, malgrau cio, la citiea vivo estas certe curiosa ca interesa. Ho, mi tre miras cio ocasis al mi. En la pasinto, ciam mi legis la fefabeloin, mi ciam supposis che en la reala mondo tutte ne ocasas tiae feroi, sed jen mi mem trovas min en la mezo de ia vera fefabelo. Oni certege devos verki libron pri mi. Mi mem verkos gin, tui ciam mi estos plen crescinta. Sed mi ja estas plene crescinta jam nun, diris si per malgaia vocio. Almeno tie ci ne estas spazo por cresci plu. Ciu sekvas do, pensis si, che mi neniam farigios pli agia ol nun? Tio ja estus unu flanke tre agrabla. Neniam farigi maljunulino. Sed, ali flanke, devi ciam lerni la lezionoin. Ho, mi ne shatus tion. Vi stulta Alicio, ci respondis al si. Kiel vi povus lerni lezionoin tie ci? Appeno estas spazio por vi. Kie do locigius lerno libroi? Cae tia maniere, si daurigis la conversazion, discutante cae argumentante contra si. Post quelcae momentoi, si cessis paroli cae auscultis, char si audis exter la chambro ies vocion didanta. Mariano, Mariano, se vine tui al portos al mila gantoin? Sequis la sonoi de Pietro tetado supren laula stuparo. Alicio comprenis che lo cuniclo venas por serci Marianon. Pro timo al li, si tiel forte tremis, che la tuta dometo squigis. Si ja forgesis, che nun si estas prescao miloble pli granda ol la cuniclo, cae tutte ne besonas timigin. Lau la audatae sonoi, la cuniclo alvenis cis la porto, cae clopodadas malfermigin. Sed, char la porto estis malfermebla, nor internen, cae char Alicio forte premas cin per la cuputo, tiu clopodado mal successis. Si audis cin diri al si, do, mi circau iros cae enigios tra la fenestro. Vine faros tion, pensis Alicio, attendinte ci si audes la cuniclon apude sub la fenestro, si subite eletendis la manon, cae faris prov capton en la aero. En la manon si ricevis nenion, sed audis subitan timec crion, la falon de ia corpo, cae samtempe la sonon de fracassata vitro. El tio si concludis che ci falis en cucumeon, au en ion tiu spezzan. Post unu momenton si audis tre coleran vocion, certe la vocion de la cuniclo, diranta, Pat! Pat! Kie vi estas, canailo? Cae responde de malproxime, jen alia voce de si neconata. Se placas, mosto, jen mi tie ci, mi fosas pomoin. Fosas pomoin? Ci tien? Sen serpulo,
kai eligu min el ĉi tio. Denove audiĝas sonoj de fracasata vitro. Nun, vi diru al mi, Pat, kio tio estas en la fenestro? Brako, excelenco, laŭ la akcento per kiu li parolis, li certe estis irlandano. Ĉu brako, vi diris, stultulo, kiu en la tuta mondo iam vidis brakon tiel grandan? Ĝi ja ŝtopas la tutan fenestron. Estas vero, excelenco, sed malgraŭ ĉio, ĝi estas brako. Nu, ĝi ne devas esti tie, kio ajn ĝi estas. Vi iru tuj kaj forprenu ĝin. Post tio sekvis longa silento, nur malofte Alicio aŭdis flustraĵojn. Ekzemple, mi ne ŝatas ĝin, moŝto. Tut ne, kaj vi obeu, malkuraĝulo. En la fino, ŝi la duan fojon eletendis la manon kaj faris provkapton en la aero. Ĉi tiun fojon ŝi aŭdis du timkriojn, kaj ankaŭ duobliĝis la sonoj de frakasata vitro. Tiu kukumejo nepre havas multe da kadroj, pensis Alicio. Kion oni projektos nun pri la projekto eltiri min el la fenestro, se nur ili povus, mi estus tute kontenta, ĉar mi ja ne volas resti tie ĉi eterne. Pasis kelka tempo en plena silento. Poste rompis la silenton rulbruo de malgrandaj vagonradoj, kaj voĉoj ne malmultaj ekparolis ĉiuj kune. Ŝi elaŭdis nur la sekvantajn. Kiel la alia ŝtupetaro. Mi ja devis alporti nur unu, la alian Bil alportas. Bilĉo, ĝin starigu tie ĉi. Jen en ĉi tiu angulo ni starigu ilin. Ne, ne, antaŭ ĉio necesas kunligi ilin. Alia ni ne atingos la fenestron. Vi ne ĝenu vin. Ili jam sufiĉe taŭgas. Vi, Bil, ekkaptu ĉi tiun ŝnuron. Ĉu la tegmento subtenos la premon? Gardu vin! Jen malfiksiĝinta ardezaĵo. Ho, ĝi jam falas. Gardu la kapojn sube. Laŭta frakaso. Nu, kiu fuŝis tion? Mi kredas, ke Bil. Kiu devas derampi la kamentubon? Ne, mi ne volas. Vi rampu mem. Tio ne mi, Bil devas. Bil, la mastro ordonas ke vi derampu. Do, Bil devas derampi la kamentubon, pensis Alicio. Ĉiujn malagrablaĵojn oni trudas al Bil. Mi ne volus esti en la situacio de sinjoro Bil. La fajrujo estas tre mallarĝa, sed malgraŭ ĉio, mi nepre sukcesos trafi lin per la piedo. Ŝi eltiris la piedon kiel eble pleje el la tubo kaj etendis ĝi ŝi aŭdis tutapude en la tubo ĉirkaŭ gratadon kaj ramparon de iu besteto. Kia speca ĝi estis, ŝi el la sonoj ne povis diveni. Tiam dirante al si, tio nepre estas Bil, ŝi profrapis per la piedo en la tubon kaj atende aŭskultis. Unue ŝi aŭdis laŭtan ĥoron. Jen Bil tie supre! Pafigis el tubo! Falas terren! Poste la voce della cuniclo diranta tut sole. Captulin! Vice la barilo! Sequis un momenta silento cae fine alia confusa vociaro. Subtenu la capon, Brandon! Ne suffoculin! Ciu al vi ocasis, cunulo? Diru al mi! Audigis responde tre malforta sibla voce. Jen la voce de Bil, pensis Alicio. Nu, appena mi scias! Ne pli dankojn, jam mi refortiĝas, mi estas tro konfuzita por rakonti. Io, kvazaŭ risorte, atakis min, kaj mi pafiĝis supren kiel raketo, jen ĉio. Tute vere, ni ja vidis vin, diris la aliaj. Ni devas ekbruligi la domon, diris la voĉo de la kuniklo. Alicio tuj ekkriis, kiel eble plej laŭte. Se vi tion atensos, mi instigos contra vi dainan. Sekvis tuje kaj plena silento. Kion nun ili faros, pensis Alicio, laŭ ŝi la plej prudenta rimedo estus forpreni la tegmenton. Post unu du momentoj denove komencis ĉirkaŭ moviĝo, kaj la kuniklo aŭdigis sin dirante: sufiĉos por komenco unu plena puŝĉaro. Plena puŝĉaro de kio, pensis Alicio. Tiu dubo ne daŭris longe.
char in tiu sama momento en shutigis tra la fenestro cun quasi haila bruo amaso da stonetoi, cae quelcae el ili ec frapis al si la visagion. Tion mi tui cesigos, cae aldonis laute, se vi re faros tion, mi dainan! De nove la tuia cae plena silento. Alicio surprise rimarcis che la stonetoi cusciantai sur la planco cioi shangigias en cucetoin, cae venis en sien capon la felicia ideo, se mi mangios unu el tioi cucetoi, nepre ocasos al mi iu speca corp shangio. Cae char nun tia shangio neniel povas crescigi min, sequas che la fico estos malcrescica. Si do englutis unu, cae cun granda gioio constatis che si tui comenzas malcresci. Tui ciam si estis suffice malalta por trairi la porton, si forcuris el la domo, cae trovis che granda aro de malgrandai birdoi cae bestoi staras extere attendante sin. La compatinda lacerto Bill sidis en la mezo subtenate de du cobaioi, cioi dunazas alli trincajon el boteleto. Cioi sin jetis al Alicio, sed si forcuris ciel eble plei rapide, cae baldau trovis sin staranta secure en densa arbaro. Cae nun, diris al si Alicio circa vaganta en la arbaro, la unua celo compreneble estas recrescigis la ordinara grandezo, cae la dua estas trovi la vojon en tiun belan giardenon. Sen dube tre bona plano, sed bedaurinde si ne havis ec la plei malgrandan ideon kia maniere si devos plenumi gin. Dum si serce esploris inter la arboi, acra hund bojo altiris sian atenton. Jen grandego hundido de alte rigardis sur sin el grandai rondai oculoi, cae malvigle etendis unu piedon por tuŝi sin. Ho, vi dorlotageto! Diris si en sia plei dorlota vocio, cae penis faifi al gi. Sed interne, si tre timis pensante, che gi eble estas malsata, cae in tiu ocaso povas formangi sin, malgrau la dorloto. Appena consciante cion si faras, si levis malgrandan branceton, cae tenis gin antau la hundido, ciu tui saltis en la aeron, cun lauta gioi boio, cae jetinte sin sur la branceto, shainigis mort scuigin. Por eviti esti pied premata, Alicio gardis sin malantau granda cardo. Tui ciam si reaperis sur la alia flanco, branceto en mano, la hundido de nove attacis, cae pro gia arda desiro gin capti, tutte renversigis. Alicio, pensante en si, che tio estas quaso oni ludus cun tir cevalo, cae en ciu momento attendante che si estos pied premata, ree circa curis la cardon. La hundido, sia parte, comencis fari rapide tutan serion da singetoi. Ciu foie ci nur malmulte antauen curis, sed multe curis malantauen. Sen cesse ci rauche boiadis, cis fine ci sidigis malproxime, cae spiregadis, cun lango elpendigianta cae la grandai oculoi duon fermitai. Tiu momento shainis al Alicio opportuna por forcuro. Si tui ecuris, cae necessis curadi, cis si sentis sin laza cae spireganta, cae, pro la longa interspazzo, la boiado farigis appena audebla. Tamen, ci estis tre bela hundeto, diris Alicio, apogante sin contra ranun culeto por riposi. Cae ventumante sin, per unu el giai folioi, si daurigis. Mi tre volus instrui al gi lert farajoin, se nur mi estus tauge granda. Ho prescau mi forgesis che mi devas recresci. Mi consideru cion pari. Mi credas che nepre estos necesse che mi trinku au mangiu ion. Sed jen la cefa damando. Cion trinki au mangi? Alicio circau rigardi sur cioin floroin cae herb trunketoin. Sed nenion ci vidis, ciu havis la aspecton esti tauga mangiajo. Sed jen, apud si, staris granda fungo, egale alta cun si mem.
esplorinte gin sube cae circaue, si decidigis esplori ancao la supron. Levinte sin sur la piedpintoi, si havis la oculoin giuste super la rando. Sidantan sur la supro, cun la bracoi falditae, si ecvidis grandan blu hautan raupon, quiu serene fumas longan turcan pipon. Fino de capitro quar. Son registrajo ferita de Nicholas James Bridgewater en Amman, Jordanio.